Kau, Adinda. Sinilah, kita duduk merapat. Biarkan dia merepet. Kalau bingung, jangan suka. Dirompak dong, harus berani. Lu kemarin bunuh yang orang itu, yang bewok itu lu bunuh ya? Dibunuh. Kok begitu ngejengkang langsung, padahal lu liatin doang ngejengkang. Ya, Kenapa? Maklum aja. Kalau gua tenaga dalam, gua kedipin satu aja mati. Wah. Gua kedipin gua nggak kelihatan semuanya. Oh iya. Ah, harus minum obat cacing lu. Iya benar. Gua, lu tau nggak orang yang jenggotnya panjang segini? Jenggot panjang. Orang gede tinggi. Raja ke. Akre sini Akre. Wah, ini bagian gue yang begini nih. Sekali gibas ngejengkang nih. Akre. Istilah orang kapal, Iya. di mana kapal berlabuh di situ ada cinta. Wes. Cindy King. Ngapain lo pada di sini? Nyanter juga ya. Akre. Kerja bakti. Akre. Kamu biasanya lebih bisa mendekati wanita. Deketin. Cing burilak dina cai. Apa itu? Cing buritak dina darat. Apa tuh? Gua kagak jelas. Ngapain lo pada? Ngapain lu pada? Suaranya bagus, penuh dengan aroma romantis. Ngomong lagi gua tungguin. Beliin gua buruan. Akre, Akre, sini. Kamu harus, Akre, kamu harus bisa mendapati dia. Untuk pimpinan kita, big boss kita. Wes, Big boss kita. bos seneng barang baru. Barang baru. Kemarin gua kasih nggak mau. Nggak mau. Oh, sendal jepit sebelah baru bener. Kagak mau. Nggak mau. Perempuan. Sini sayang. Siapa lu? AA tiba di sini. Mungkin ini II menunggu. Gua AA dong, tuaan dikit AA dong. Lu II. I. II. Sudah lama di sini. Ada maksud apa datang ke sini? Sudah lama di sini. Ada maksud apa datang ke sini? Maksudnya banyak. Laki-laki jangan ditanya maksudnya. Satu maksud bisa jadi 1000. Coba sebutkan salah satunya. Saya datang ke sini punya ambisi untuk memiliki kau, Adinda. Bicaralah. Deketin dong, deketin. Ah, tuh. Hai. Hai, hai. Hai. Kamu kalau deketin cewek jangan. Habis dia orangnya begini terus, nggak ada reaksinya, respon dikit dong. Nempel dikit gini, kalau udah berasa. Apa itu maksudnya nyut-nyut? Hah? Nyut-nyut tuh maksudnya apa? Pening, pening. Oh, sakit kepala. Pening. Biasanya kalau sesuatu terlalu kita perhatikan, umpamanya lampu, kita perhatikan akan terasa nyut-nyut. Begitu juga wanita. Kau, Adinda. Sinilah, kita duduk merapat. Biarkan dia merepet. Hah? Cakep-cakep mau di pinggir laut. Mau? Bilang, kamu hidup dengan siapa? Kamu hidup dengan siapa? Dengan ibumu? Alhamdulillah. Bilang kamu hidup dengan siapa? Kamu hidup dengan siapa? Sendirian? Di sini tidak menjamin. Dengan kakak, dengan teteh, dengan tante, dengan banyak orang lah. Aku ingin jadi penerbang. Kedengeran, kedengeran. Apaan? Kedengeran, kedengeran. Sini. Kamu kalau tidak mau jangan sampai saya memaksakan diri untuk nyari apa? Golok, golok. Mana golok? Nih gue pinjemin. Biasanya sewa, sewa, sewa. Biasanya wanita suka ngeri sama golok-golok. Ini golok nih. Gue mau bacok lu nih. Tahu? Kalau lu mau. Mau. Mau nggak? Kagak. Sosotin dong. Sosot. Goloknya, golok. Duduk. Nggak mau. Usek galak, jangan sampai. Sekap. Hah? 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 Ada juga ngitun kumis bukan di hidungnya gitu. Kan ceritanya kumisnya tebal bewok. Hah? Oh. Oh, jadi Ngumpul nggak dakinya? Enggak. Nih. Oh gitu. Ya. Ya. Hanya. Itu salah. Ya, itu. Masa jagoan ngomongnya panjang? Hanya. Oh, ya orang mau kemana? Oh. Salah. Itu mah kegelodok. Ih, jagoan gini. Ya. Aku laki-laki. Ya. Kalau aku sampai kalah dengan wanita, maka aku akan tidak jadi, akan menjadi tidak menjadi. Ngomong apa? Ah, Ngomong apa? Kebangetan serem jadi sok. Hei. Dikit dong. Lu jadi perempuan irit amat. Coba lu panggil gua. Hei. Kamu mau kemana? Sudah makan? Bau nih. Kamu lawan ke sana. Sekep, sekep. Sekep aja. Kalau kamu tidak mau, saya akan memaksa kamu. Udah, sekep. Ceritanya serem. Iya. Eh tolong. Eh tolong. Eh tolong. Ya, didramatisasikan. Hei, Eh tolong. Ah, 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 tolong. Kamu saya akan jadikan Istri. istri dari Big Boss. bos. Big Boss saya orangnya oke punya. Panjang berarti panjang pula pendapatannya. Pendapatannya yang panjang. Pendapatannya. Pendapatan yang Merampok panjang. sono, merampok sini, Sini. pendapatannya banyak. Panjang. Otak kamu cerdas. Dan gede juga. Apanya? Gede. Apanya gede? Orangnya tinggi, panjang berarti gede. Gede apanya? Gede wibawanya. Oh. Sekep dia. Masuk. Sekarang kamu ikut saya. Masuk. Sekep, cepetan. Eh nggak mau, nggak mau, nggak mau, nggak mau, nggak mau. Bawa. Oke. Lewat sana. Lihat sana. Lewat sana. Sini. Eh nggak mau. Mau. Eh nggak mau. Sekarang mau. Nggak mau, nggak mau. Masuk, masukin. Masuk. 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 Kemana? Sekep. Ya sini. Sana. Ya. Kamu sana. Kamu balik lagi. Kamu lumayan dapat big boss. Akri, ngapain kamu di sana? Eh lagi asik nih. Hei! Woi, itu jatah bos, bukan untuk jatah kamu. Ada sabun baru. Akri, Ya. masuk. Eh, keluar. Si Rikan belum ngapa-ngapain udah dipanggil. Belum kasih kesempatan dulu kan 3 menit 4 menit. Ngapain kamu? Oh, bos. Loh, bos, maaf. Bos. Bos, maaf bos. Bos, maaf. Di mana-mana kalau masang mata di sini atau di kanan, bos. Kenapa di hidung? Hah? Kenapa? Bos, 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 hidungnya nyangkut pancingnya. Bos, taruhnya di tengah. Jangan di sini. Jadi Kamu kemana?